Bonombi kuhlangulwa intombazanyana eneminyaka elishumi budala nenyanzeliswe ukuba itshate nendoda eneminyaka engamashumi. Lendoda inqakulwe yakhekiselwa ngapha kwezithixo, okanti ixhoba lifunyanwe linxityiswe ezokwenda izinxibo kubonakala ukuba aliboni nto ingeyiyo kulo mkhwa. Apha bendizele intloko umolongo wam. Ndizuze ndahlala kuba bendiyazi uba ndizowenda. Andiphinde ndiyazi. Uthethile nam. Wabethetha ngale yesityhilelo. Endibalisele uba sisityhilelo sivuvelele sisityhilelo. Zoba mna ndingumfazi wakhe. Kuba naye ubanjiwe, kodwa uthi umzukulu wakhe xa efuna umendo makaye emzini. Xa ethuyenda ethi uyatshata ndiyalubolisa noba ntandathu ezo afikeleleka kuzo, noba ntandathu ezafikeleleka kuzo. Ngoku ubanjiwe ke ngoku mzala? Hayi, ndiyofela apha fela khona na. Mzala? Ewe. Uyofela apha fela khona? Ewe tata. Ngoba yintoni? Kaloku yena bezeka. Wamalungelo abantwana ikhula community development uthi uzoqhubeka ukuhlangula abantwana bendiselwa emaxhegweni kweli phondo. Lilokokuba ngeli xesha oko sasithetha lento yokwendiswa kwabantwana kube kanti kukho indoda eneminyaka engamashumi ethathe unkosikazi ongumntwana oneminyaka elishumi. Lo mntu funeka eyobolela ejele, funeka angayinikwa ibheyile, andifuna uba mayixoxwe. Ndiyazi ke i-justice system emakuthi awu-entitled to, awuzusetyenziswa entitled to apha. Lo mntu mahlale phaa ugqitywe ityala lakhe. Naleyo yoba engumKrestu ophuphileyo, uphupha qho soloko uphupha isax, akunawuke uphuphe ngeCOVID uba izawunyangwa njani. Ihlangulwe yazi yawugcina kwindawo ekhuselekileyo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC, eLibode.